Syalom, horas ma di hita damang dainang dongan sahaporseaon, pajumpang muse do hita di acara HKBP Alai Marhula-hula. Andorang so pinatolhas hata ni Debata, jumolo hita martangiang. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, mauliate dipasahat hanami di hasohotanmu martangiang hami. Andorang so mangula silot nang hami Tuhan, naeng jumolo hami di pangkulingi hatamu. Antong pangkuling ma hami, rade hami di gereja. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Hita damang dainang dongan sahaporseaon, hata ni Debata di hita di ari Selasa tanggal 9 Februari 2021 na tarsurat di Mateus bindu 25 ayat 40b, songon on ma didok disi. Nasa na binahenmu tu sada sian anggingku angka na metmet on, na tu ahu do i dibahen hamu, i do anggo sahat. Di hita angka dongan sahaporseaon, dipodahon Jesus do sasintongna, nasa na mambahen tu anggingku na metmet on. Ise do anggingku na metmet on? I ma angka jolma na pogos, na tama urupan, na tama ingkon bantuon di bagasan ngolu on. Alani i do, godang do jolma maol taronjar rohana mangurupi donganna angka na pogos, na mangkaringkothon angka pangurupion di bagasan ngoluna. I do umbahen na didok Jesus dipodahon tu nasida. Anggiat tergerak roha nasida mangurupi angka na pogos na so mardiadia. Ai molo diurupi hape angka na metmet on, na tu ahu do i dibahen hamu, ninna Tuhanta Jesus. Doshon na pasali Jahowa do molo tajaha sasintongna di Poda ni Raja Salomo bindu 19 ayat 17, na pasali Jahowa do manang ise na mardenggan basa tu na pogos, jala Ibana ma mamaloshon denggan basana i tu ibana. Na pasali Jahowa do hita molo tabahen angka na denggan tu na pogos i hape. Antong unang mansadi hita mangurupi angka rohanta na pogos. Ai i do sasintongna gombaran ni halak na mangan holong ni roha, na suan holong ni roha i di bagasan ngolu ni hita angka jolma. Adong solidaritas, adong rasa ingin membantu, peduli, kepedulian. Adong muse disi i ma penyalur rasa. Ujungna jumpang ma asi ni roha. Mamereng nang angka halak na kaum difabel, disabilitas, mangurupi asa tangkas tutu tarida i di bagasan ngolu ni angka jolma na porsea. Antong marhite turpuk on angka amang inang, mulai di on didok ma dipangkulingi hata ni Debata. Borhat hita mangurupi angka dongan na pogos na tung mangkaringkothon pangurupionta di bagasan ngolu siganup ari. Unang marnaloja hita mambahen angka na denggan i. Ai ingot ma hata ni Debata i nangkaning di Poda 19 ayat 17 i, na pasali Jahowa do manang ise na mardenggan basa tu na pogos, jala Ibana ma mamaloshon denggan basana i tu ibana. Dapotan pasupasu, dapotan asi ni roha. Songon na didok di halak Batak, doshon na mandanggurhon tu dolok, mulak do muse tu ibana. Songon i do nang asi ni roha i. Alai dapotan do i, ndang dapot hita di portibi on. Ingot ma, diparade Debata surgo hasonangan inganan ni jolma na porsea na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Tuhanta mandongani hita, mari kita bersolidaritas, bersosial, membantu orang yang membutuhkan uluran tangan kita. Martangiang hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung, mauliate di hataM na hupaingot hami, i do tutu Tuhan. Nasa na binahen nami angka jolma na boi mangurupi tu angka na metmet i, na tu Ho do i Tuhan. Antong pargogoi hami. Pulingi Tuhan angka na boi mangurupi, asa taronjar rohana laho mangurupi jolma na tung mangkaringkothon pangurupion di bagasan ngoluna, alani kondisi ni ngoluna, boi alani hapogoson, alani Tuhan pos rohanami. Dongananmu rupami. Na songon i do angka na marsahit, Boi hahurangan di angka ekonomi. Alani tuk ma tangan ni angka na boi mangurupi marhite sibahenonna Tuhan. Antong ulingi ma angka na boi Tuhan mangurupi. Pos rohanami Tuhan, holan Ho do pangasahon hami. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami, sipasahat hami. Amen. Horas, selamat beraktivitas, Tuhan Yesus.